Takhurok, bukhurok, chwng ei mato, o mato no nukha chwng, chini Tripura ni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha je o jaga o no chwngno je kaisa fake joining khlaimani nukha. Fake joining khlaiwi Tipra Motha nake bai thangsinai tai kwrwikha, tabuk BJP government se ADC o achuk sinai hinwi samani. Norok nukha da dino, oro khoroksa mokol nukya kana, bono flag no norok muitu da man, o kana tani dino khe thangwi chwngno sai dongya bo sai miya. Bono yango bank o phaima se bo, bank o phaima se romwi achuk achuk hinwi last o, bo khe flag phuru bo sai miya. Latha jani tong bo latha romwi bono joining program khlai man nukha. Obo se khe nokol khlaiwi sara Tripura o jara BJP khlai tongnai rok, sudo nokol. Oboni bagwi ang bar bar sao, khobordar nokol hoite sabdan, agi megna video swijak tongmani muitu da manbai siniya. Nokol hoite sabdan hinwi megna video swijak tongo. Nwng jesa phano nokol khaide, abo Jugantor bini no megna bini swnam rwphano megna bini hai ya, bini thokmani alada wngo. He to dara megna bini thok de meno. Jar jar aboni bagwi no Tipra Mothani borok no nwng jesa phano nokol khai kha swbaina naide. Chini kaisa no chini je chini uansukmani hwnkhe raja, raja no tongnai, raja no nwng jesa phano hwnde, tani phano khibide, bwthar phano khibide, obo raja no raja tongnai. Nwng jesa phano bono huldi, rangchak no nwng jesa phano khlaidi, abo chamrwk no kormo no singnai. Oboni bagwi obo City Gold ya, City Gold ni swnamjak ya, je City Gold ni, City Gold hai nai, bwskang bo puila simi se naithok, last o khe somchum sumo sapta kaisa pore khe chehara sisagwi phaibo. Oboni bagwi no chwng sai mano, oro je BJP rok obo hai khe nokol joining khlaimani abo kunu dino sthayi ya. Borokno bwkha gele rwui vote nanani abo kunu dino ta uansuk di takhuk tai bukhuk song. Boni bagwi no takhuk tai bukhuk song. Bubagra, bubagra dophani bagwi tabuk sai chukya. Tripura o joto Tiprasano thik khaimani pore tabuk chwng satta rajyo miliwi chwng kaisa seven sister thansa nani thang tongo. Oboni bagwi no bubagra sao, ang tabuk sai chukya. Tabuk bono phan rwnani bagwi bubagra hai khe Tiprasani bagwi kebo hanang pinang khlainani hamya khlaina naikha khe sara North East thansa khlai bachanai. Obono bubagrani uansukmung. Oboni bagwi no takhuk tai bukhuk song, chwng uansukmani je obo bubagrani kaisa uansukmung, sudu nokno simi chwng tini khwtwng rwmani sara Tripura o no chwng obo hai khe joy mansak, je chini borok phaisak, borokno chwng khwtwng rwnani bagwi chwng ADC hapang uansugwi jotono chwng tabuk tiyar khaijak. Tini no first ADC hapang khwtwng rwmani, tini no first, oi Komol Mitra bani chwng first, sara Tripura o obo hai kunu jaga swkang khaina chwng no ta first khlai khwtwng rwnani thang tongo. Boni bagwi takhuk tai bukhuk song, uanajaknai kwrwi, boni bagwi nokno bo sao, o khwtwng mama bai chini chini khom thungya, khwtwng mama bai chini chini nokno vote thangya, ekmatro chwng samani, dophano nwng, nini ani bwsa bwtwino nwng, bobisot ni mwthang kwlangnani hinkhai, chwng tai bui bai thokom jakya jak, bui bai phemlok jakya jak, nini bwsa bwtwi, nwng je kunu jaga phano, Agartala phano, bara tong thani, ani mwkhwtwng phal thani, je kunu jaga phano hanang pinang khlaijakmani, lathi ustarjakmani, aboni ekmatro muk tongnani hinkhai, o bubagrani bisingtwi chwng mwthangjaknai takhuk tai bukhuk song. Miya kaisa belai khe uana singsa. Miyani ghotna belai khe uana kha. Chini borok tom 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 hinwi miya tamo khlaikha. Champaknagar o sob bipod thik laikha. Borok Champaknagar ni o borok to chini wanjwi hinwi tongo, wanjwi. Bo tamo wngkha, bono Agartala o ar ana hana hinwi gari reserve khaikha. Gari tom tom reserve khaikha. Agartala o thangwi Bortola sara guri rwkha. Guriwi dai rwma ba abo paikhe tongo, bo to nukya paimani peti dajak. Peti bisingo tamo hwnle borok sini dajak. Borok dawai tamo khe a pai bro, ani kisa rang sotwi tongo, ano rang 3500 de, rang bo 3500 naharkha. Nahar bai paiye, nahar bai paiye, khoyar phuru hwnka borok bathakha. Bathakai tongra de hine, peti thai thai hwnka baba a khini thangra, hai khe uansukha, hai khe uansukha tamo khaikha, o ano, o peti bisingo mane peti bukcha chini kunu kwrwi khe bo naisingmai naisingmai hor wngkha. Horni 7ta jora naisingkha bo bo kubui khe kubui. A tong horo peti kwbangma dajak ba nai nai mane borok se. Abono tamo khaikha hai khe khlaiya phasu phaiya phasu phaiya khe bo khulogwi naikha ta. Tamo a manwi ba phaiya a manwi ba kunu kwrwi twi kochogwi tongkha borok simi dajak. Oboni bagwi takhuk belai khe uanamai kha khamo o borok bini je bono rijak twlangmani aswk kosto khlai hor khlai a puisa mangnale koi. Phiya ba bono thokok rwui rani bo Khoirpurni simi kharwi thangkha borok phailiya. O swkang chini borokno thokok rw tongo. Oboni bagwi joto takhuk tei bukhuk song obo hai yakni muk tongnani chwrai khonai lekha pora khlai tini bebak nono muk tongna hwnkhe Tiprasa, Tiprasano alada rajyo Greater Tipraland swnamwi chwng rajyo tha chalok maya hwnkhe Tiprasano chwng tai obo hai yakni mukto khlai manya. Boni bagwi chwng tiyar ma tongnai takhuk tei bukhuk song, chwng oro khwtwng manma bai simiya, cholina nango, hai khlaina nango hwnphano khwtwng manma bai simiya. Phiya ba bubagrano norok salsa logi ma rwnai, bubagrani logi tongnai, bubagrani bisingtwi chwngno o dophano mwthangnani, obono norok swbai ma tangnai takhuk bukhuk. Hai khe chini bobiswt bagwi belai ondhokar wngwi thangnai. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, chwng tini oro je bwskango sabo, sabo candidate nai, sabo wngya abo alada kok, phiya ba bubagra je borokno tongo, je borokno o area ni bagwi ADC election wngkhe bono chwng Tipra Motha o naiwi bubagrano obono chubamani hwnwi chwng bono sakki phunugwi bini no chwng samung mangnai takhuk tongo. Haiya hwnkhe, haiya hwnkhe ang nono sao, o jang sajing samhai, nokol wngnai rok, nukha na chwng, nokol wngnai thokogwi, oro vote painani hwnwi, kwbangma oro samung khlai, oro nokol khlai chwng nuk tongo. Oro khoroksa khoroknwi jara BJP khlai tongnai, norok bo tini khlai narwk di, norokni bwkhao, norok BJP bo khlai di, norok BJP o vote diya, norokni bwkha agini chwng sai mano. Dophano thokokjakmani, dopha samungjagmani, borok bebakno sijak. O swkango oroni khoroksa je ang kebro bumung khogla BJP khlainai phone twi sahoro. Chwng haino choli drop da mano hwnwi chwng BJP khlai tongo, chwng BJP o vote diya do hwnwi sao. Chini borok soi soi jara khlai tongnai rok hwnkhe, kono dino je uansuknai rok hwnkhe, borok kono dino BJP o vote diya. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, o borokno naisigwi, oro pun manani, wak manani, tok manani, area se chwng chalok tongo, bilai se chini yago hwnkhe, sabo laro tei chalok naiba, chwngno jotono chalok tongnai. Boni bagwino chwng tini ma sao, norok muitu mana rwnai, bubagrani bisingo chwng mukto wngnai, bubagrani bisingo dophano phiyok manai, bubagra kwrwi hwnwi chini dophano nainai tei kebo tongla. Oboni bagwi kha kha rwui chini bubagra je samung khai tongmani bubagra o dophani bagwi chini khoroi muktwi sokoroi khlai tongmani no chwng bono logi sokrwnai, bishes kore bwrwi rok tei bwsai mano o ha, o ha chwng kunu dino obo babu, babuni ha hwnwi obo amani ha, ha ama hwnjago. O hano rokha khainani hwnkhe tini ni je o bwrwi bodol rok bachama hai, thansa ma hai, kono bwrwi jodi thansa khe bacha khai, chwng oboisoi chini o hano kiphilwi mannai. Obono ang paithago kok mano sanai, chwng tini o khwtwng mankha, obo bai chini kha kochom yaui, je nini manthai, joto kisu manthai, obono chwng rwi tongnaino khwtwng mannai, hai phano chwng o jagao chwng khe oro area o twma khlaijak, broiler tok bai, hai khe layer tok bai tongo, wansa bari hwnkhe, jara je chini oro khora kom phano rangni phano hwnkhe borokno khe tam khai, bongno rang khe scooty bago. Borokno hwnkhe scooty chini khe tamo, o chini oro hwnkhe, jara khorano khe latha simi bago. O khorano khe latha, borokno khe direct scooty ro tin chaka jak scooty rwo. Boni bagwino chwng bubagrano 2028 o Tripurani, Tiprasani bagwi mukhyamantri swnamnani bagwi jotono ma sai tongnai takhuk tei bukhuk song. Bubagrani imangno success khlaina hwnwi o dophani jotto borok thansa wngwi ma bachanai. Ang tei aswk kok saya, tini kok khnanani hwnwi hinphano karon norokno salthangbai chwng jotto borokno khwtwng rwna tei onek hor wngwi mano. Aboni bagwi taisa jottono kha kaham hamjakmung narwgwi Bubagrani bisingtwi o dophano phiyoknai, o dophano Bubagrani bisingtwi chwng lok samanani swmai tangwi jottono nogo kiphilwi hwnwi ani kisa kok samani aswkno jottono hambai, jottono khulumbaikha. Tipra Motha long live, bwrwi borok long live, sikla phan long live, hambai.